Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d lgaṭu s la confiture, ay wwin dans un moule, bninet mliḥ, telha, d lgaṭu n zzit, telha mliḥ. Ad tɛerḍem ad twalim, ad tuɣalem kul yum ad txedmem. Ad teḥwiǧem daki snat tmellalin timeqqranin. Ad s-ternum daki 50 gram le flan la vanille, yakk cwiṭ n lemleḥ. La vanille-agi iwakken, teẓram lgaṭu n zzit, tlaq-as rriḥa bac ad yettriḥ u ad yesɛu un bon odeur, une bonne odeur plutôt. Ad teḥwiǧem daki snat tjeɣlin timeqqranin n sucre glace. Sucre glace. Tusma lgaṭu-yaki, le goût yesɛa yakk d rriḥa, la vanille-yaki, ad s-yuqmen rriḥa yelhan. Ad as-ternuḍ snat tjeɣlin timeqqranin n lkawkaw. Ad teḥwiǧem daki daɣen lkas ur yettčaččar ara n la maïzena, lkas n zzit, kif kif, les mêmes mesures, ɣer da, ur yettčaččar ara mliḥ. Nadi kullec. Zdernu la maïzena. Terwim kullec akka mliḥ. I rriḥa n lgaṭu-yaki, tzemrem ad tuqmem noix de coco, i wid i t-iḥemmlen. Ad tezzum daɣen kif kif, am waki. Le flan mu tesɛam ara la vanille, tzemrem ad tuqmem fraise. Mu tesɛam ara daɣen ad tuqmem une cuillère à soupe, une cuillère à dessert la vanille. Ad ternum, au lieu snat tjeɣlin kan n sskeṛ, ad tuqmem lkas. Parce que le flan d aẓidan, yesɛa sskeṛ. Voilà, ma yella ur tesɛam ara le flan. Daki safeɣ-d tlata lkisan. Bṣaḥ ça dépend cḥal ad yawi, parce que tella temɣer n tmellalin. Tikwal ta d tamecṭuḥt, tikwal ta d tameqqrant. Kul merra cḥal ad yettawi. Tikwal sin d nnefs, tikwal tlata. Ad s-d-uqmeɣ, ad d-zwireɣ cwiṭaḥ akka. Safeɣ-tt-id yakk fin ubrid. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-sifeɣ apaki la levure. Ad kkseɣ le fouet-agi, ilaq s ufus-iw ad kemmleɣ. Fouet-agi mi tesɛam akkaki, iwakken ad wen-d-yas yeshel ad s-tekksem arekti-agi, ad t-tessawǧem akka, ad t-id-tmecḥem yakk akkaki. Iwakken ur yettɣimi ara deg-s, neɣ ad awen-iwar, même di tarda akkaki ad tessiridem, yeshel, c'est pratique. Atan rwiɣ-tt-id irkel, xedmeɣ-as akk tlata lkisan n lfarina, ṣafi ki d-tewwi, akkaki. Mačči bombé, atan amek ara tili, tili d taleqqaqt. Voilà. Ad teddmem un moule, ad s-tuqmem papier cuisson. Ad t-segguɣ tura akkaki irkul. Ad tdehnem, ad s-tuqmem i wakken ad yenṭeḍ. Atan tura yak uggiɣ-t-id, iṭaliɣ-t yakk di lmul-agi. Ad teddmem yiwen n ubucun akkaki n waman, ad t-teskecmem mliḥ akkaki, parce que ma yeww, mbeɛd deg-s ad nuqem la confiture. Ternem wayeḍ akkaki ɣer-s. Voilà. Di tṭuṭac-agi, i s ad neččar confiture, ma yeww. Une fois yewwa. Voilà. Ternu akka. Teskecmem mliḥ. Axaṭer mbeɛd ad icuf, ad yenɣes di tṭuṭuct-agi ad tali. Le four atan ceɛleɣ-t ad yeḥmu. Voilà. Tura ad t-rreɣ ad yeww. Atan tura yewwa, aql-i kkseɣ-t-id. Yebḍa-yi mi t-id-kkseɣ akkaki. Atan. Wala yerẓa-yi. Ad ddmeɣ yiwet n tejɣelt n sucre glace, ad tt-zzuzreɣ yakk akkaki fell-as. Akka. Voilà. Ad d-rnuɣ, ad d-ddmeɣ la confiture. La confiture nekk i tt-ixedmen deg uxxam. Ma tebɣam ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw la vidéo. Tura teččarem yakk akkaki tixejḍatin-agi s la confiture. Tura ad tt-id-bḍuɣ. Atan tura yewjed. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. C'est un gâteau sec très bon. Atan s uyefki i yettmečča. Yelha, yeshel. Ur ɣlay ara aṭas. Donc, ssarameɣ ad tɛerḍem i warrac pour le petit déjeuner. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.